Di páistí a rís chuna sa táisih. Tá méid just caiint faoi Mothúcháin a rís an ceach seo. So carcolóir tá Mothúcháin agus sa Gaeilge I gcónaí tá Mothúcháin an duine. An cuimhin libh sa bhéarla dermid I am happy. Ach sa Gaeilge tá áthas orm. It's on the person. So orm, on me, ort, on you, on him, bóchan, and Uirthi, Uirthi, Uirthi on her. So orm, ort, Uirthi. So mas máling tá right tá áthas orm. I am happy. Tá áthas ort, ORT. You are happy. Tá áthas he is happy. Tá áthas Uirthi, she is happy. Okay, piocamid ceann eile ocras tá squin hungry. Tá áthas orm. I am hungry. Tá áthas ort. You are hungry. Tá áthas tá ocras tá brorum. Tá ocras he is hungry. Tá ocras Uirthi, she is hungry. So orm, ort, Uirthi. Obrélum, orm, ort, Uirthi. Orm, ort, Uirthi. So just tam chun léamh na cín seo don fáiríocht pronunciation. Tá áthas orm. Tá brón orm. Tá tart orm. Tá ocras orm. Tá agla orm. Tá barag orm. Tá defer orm. Tá náire orm. Tá tuirse orm. Tá imní orm. Tá díma orm. So déanamh dé ceanháin uairháin eile, so éis lom now for pronunciation don fáiríocht. Tá áthas orm. Tá brón orm. Tá tart orm. Tá ocras orm. Tá agla orm. Tá barag orm. Tá defer orm. Tá náire orm. Tá tuirse orm. Tá imní orm. Agus an ceantarnach tá díma orm. Right? So tá an béarla in acaló áthas happy, brón, sorry or sad, sorry no sad, tart, thirsty, ocras, hungry, agla, afraid, barag, angry, defer, in a hurry, náire, ashamed, tuirse, tired, tuirse orm, imní, worried, díma, disappointed. Okay, so gach duine le chéile, tá áthas orm, tá me cné léamh é rís. Tá áthas orm, tá brón orm, tá tart orm, tá ocras orm, tá agla orm, tá barag orm, tá defer orm, tá náire orm, tá tuirse orm, tá imní orm, tá díma orm. Right? So, sa Gaeilge, tá Mothúcháin an duine, on the person. Is the root, and then orm, ort, Uirthi. Orm, ort, Uirthi. Agus ná den darmid, so tá áthas orm, that's in you, right? Carcolóir in tá áthas orm in you. I am happy. So tá is present tense. And agus achraíonn tá go bhí for past tense. Bhí is in ye. So it's tá áthas orm, I am happy. I've wanted past tense, be áthas orm, I was happy. V. So achraíonn tá go bhí, right? Tá I'm shalorach, V I'm shakacha. Tá inniu, B in ye. Carcolóir agus seo é now fairchar sin. So achraíonn tá go bhí. That's in ye. Bhí áthasar, he was happy. So is he. An cuimhnibh. So orm, I. Ort, O-R-T, is you. Him, or it's on a buchel, there's a buchel on him. And Uirthi, U-I-R-T-H-I. U-I-R-T-H-I. Uirthi is on her. So, bhí áthas bhí brón bhí tart bhí ocras bhí agla bhí farag bhí defer
bhí náire bhí tuirse bhí imní bhí díma an diggin tú. So con a chéin of revision or recap, Mothúcháin sin ceanháin tógan ayas, Mothúcháin sin feeling, singular, iver uha, singular. Agus, if you want to say the plural feelings, current to an Irish job, Mothúcháin, feelings. Okay, so Mothúcháin, sin feeling, and then current Irish, Mothúcháin, feelings. Agus I gcónaí sa Gaeilge tá sí an duine, on the person's Gaeilge, feelings. So it's oran, art, orthaí. So, mas you sáidin tú oran, tá as oran, I am happy. Tá as art, you are happy. Tá as he is happy. Tá as orthaí, she is happy. Piúcaigh mé ceann amháin eile, agla. Tá agla oran, I am afraid. Tá agla art, you are afraid. Tá agla he is afraid. Tá agla orthaí, she is afraid. So oran, art, orthaí. Right, páistí, má sibh, slán inis, tór ara, by me gleabhart libh arís. Slán.